439। हम जाके देख के आते हैं क्या? Yasi phunu basa de, yasi phunu basa de. Wngkha. Okay. Chwng joto sio je 2023 ni chongmari tini 16 tarik chini Tripura Assembly ni sara Tripura no hodom dodom khe phungni simi no joto jaga vote rwlai tongo. Chini o Mohanpur Assembly Constituency amchaio bo koyekta e jaga o EVM machine hamya wngwi 7ta ni simi suru khaimaliya. Jebono o amchaio no, o polling station no 7ta ni simi suru wngna tongmani, start wngna tongmani. O EVM machine hamya wngwi 9ta ni simi start wngkha. Bo nukha na bwswk bir borokni jotono taklai o chongmari o chini bubagrano kwplai khaina bagwi, Tipra Mothano kwplai khaina bagwi jotono bwskango agu khaijak, joto lukurokno toyar wnglaijak, ready wnglaijak. Taklai Tipra Mothano kebo kasui narwkmaya, bubagrano kebo kasui narwkmaya. Mohanpur amchaio simiya, Mohanpur Assembly o simiya. Sara Tripura o no Tipra Mothano kebo kasui narwkmaya. Omono phungni simi no joto sara Tripura o no Dharmanagar ni simi Sabrum jora, Simna constituency simi Kanchanpur side constituency jora. Joto jaga Tiprasa dophani lukurok phungni simi toyar wngjak, ready wngjak, vote rwlai tongo, sarik jora o vote rwlainai. Tei ang media ni bisingtwi bo koinai, o phung jorani bising, o diponi bising, je joto Tiprasa dophani lukurokno tei chwngno je support khainai, general hindi,